amigos, muy buenos días, buen domingo para todos. Por acá una vez tu canal, Gerardo el Vespa. Y bueno, presentándoles el día de hoy una nueva receta económica fácil, receta criolla, receta casera, bien económica para todos ustedes desde el Cerro de Montevideo, Uruguay, para todo el mundo. ¿De qué les hablo la receta de hoy? Bolas de fraibe, rosquitas y velos de monja, ideal para el desayuno, la merienda y también como postre en el almuerzo o en la cena. Para tomar una chocolatada, algo caliente y bueno, la delicia de grandes y chicos. Algo sencillo. Hoy les voy a presentar mis ayudantes. Tengo dos ayudantes en el día de hoy. ¿A quién les presento? A Rivana. Hola. Bueno, Rivana es la más chiquita de la casa. ¿Cuántos años tenés? Bueno, y acá tenemos a Byron. Byron también, es primera vez que sale en los videos. ¿Quiere colaborar? Bueno, adelante Byron. Hola, ¿qué tal? Suscríbanse a este canal y le ponen un like. Bueno, ya de entrada arrancó con toda la fuerza. ¿Cuántos años tenés, Byron? 8 años tiene Byron. Bueno, ahora vamos a arrancar con una receta de cocina fácil. Vamos a poner los ingredientes básicos. Vamos a empezar por huevos. Tenemos 3 huevos que vamos a poner. Harina, cantidad necesaria, según la cantidad. Recuerden que no bebimos nada. Todo es a golpe de ojo, o sea, la cantidad que ustedes deciden. Más o menos van viendo los balances de las cantidades. Azúcar. Tenemos también levadura. Y tenemos levadura fresca, también que le vamos a poner. Sal. Grasa, como pueden ver, abundante grasa, que ya está pronto para hacer. Y todos los otros ingredientes que se van agregando en forma escalonada, ¿tá? Y son opcionales. Los básicos ya se los pasé. Bueno, vamos a empezar a aprender la cocina para tener la grasa calentita. Esto lleva un buen rato, ya que hay que dejar leudar la masa, ¿verdad? ¿Ustedes qué dicen? Que mañana y que mañana hacemos otro. Bueno, ella quiere hacer mañana otro, todos los días quiere hacer otro. ¿Y vos qué decís? Hay que esperar para el otro domingo, o que mañana y después. ¿Y por qué tiene que ser domingo? O sábado, cualquier día. Yo les pregunto, ¿qué hicieron antes de hacer la comida? Nos lavamos las manos. ¿Por qué se lavan las manos? Porque entonces tenemos gérmenes y tocamos la comida. Y después el otro se enferma. ¿Quién más pasa? ¿Qué más pasa con los gérmenes? Y la gente se tira que se fuma no tiene gérmenes y se la come y entonces se enferma y va al médico. Ah, mira vos, sé que produce gérmenes. ¿Y qué pasa con los gérmenes? Pasa algo que si los gérmenes se meten en la comida, los gérmenes hacen algo que la huele la panza y después sus hijas van al médico. Ah, van al médico, tienen que ir al médico pues se enferman. La explicación de los niños por qué hay que lavarse las manos para no contraer enfermedades por las bacterias que le llegan al organismo a todas las personas que adquieren el alimento. Bueno, acá empezamos con los 3 huevos, ya los batidos, los huevos es opcional, ¿verdad? Y ahora vamos a poner harina.
Recuerden que yo no mido nada. Todo a golpe de ojo. Yo hago cantidad porque lamentablemente dura poco. Somos muchos, pero principalmente los niños. Vamos a empezar con ese cambio. Bueno, y ahora, antes que me olvide, vamos a poner agua tibia para poner la levadura. Ponemos un poco de agua tibia. Ahí va. Y ahora la levadura. Levadura le pone una cantidad, según la cantidad de harina, ¿verdad? En este caso, tenemos más o menos 100 gramos de levadura fresca. Pero yo voy a agregarle levadura seca también. Porque como no tenía más levadura fresca, voy a echar levadura seca. A esto hay que echarle un poquito de azúcar. Un poquito de azúcar. Ahí va. Y lo tapamos unos minutos. Mientras tanto, le vamos a echar una pizquita de sal. Una pizquita de sal. Tiene que quedar salado. Sal. Y ahora azúcar en más cantidad. Vuelvo a repetir, yo no mido los ingredientes, lo hago según la cantidad. ¿No? Hay gente que le gusta que le dé cantidades, ¿no? Muchas cantidades no uso. No conviene echar mucho azúcar porque leuda menos. Entonces el azúcar es ya necesario. Y ahora revolvemos un poco, revelamos. Obviamente está el huevo también batido ahí adentro. ¿Qué dicen ustedes, muchachos? ¿Me está quedando bien? Te está quedando bien, Manuela. Que mañana hacemos otro, pero más rico. Otro más rico, no sabe cómo quedó este, que ya ese quedó todo más rico. Y ahora le vamos a poner la levadura seca, ¿verdad? Yo en este caso le voy a poner 2 sobrecitos porque ya tengo la levadura fresca con el agua. También se puede hacer con una sola levadura y en este caso fue por carecer de levadura fresca. Ahora vamos a apagar, hay un ayudante de servicio para que no está. Se lo apaga. Y ahora entreveramos.
Lo importante es el amasado y el ambiente que esté con calor. Pero el día de hoy es un día frío, o sea que no va a quedar muy bien. Bueno, agarramos y ponemos la grasa. Pero primero tenemos que ver si la levadura quedó. Mire cómo está quedando la levadura. Ahora revolvemos para echar la levadura. También se puede hacer preparar levadura con harina y dejarla para formar el leudante y dejar un leudante que se puede echar a la masa y se puede guardar inclusive en la heladera. Ahora vamos a echar un poco de grasa. No mucho. Un poco de grasa, la levadura con el agua. Y vamos a poner más agua ya pronto para poner para después. Para poner más agua tenemos que el agua siempre tiene que estar tibia. ¿Qué le vamos a agregar ahora? Un poquito de esencia de manteca. También es opcional, no quiere decir que tenga que ponerse esto. Yo le pongo un poquito de esencia de manteca. Y le voy a poner un poco de vainilla. Un poco de vainilla. Y colorante amarillo. También es opcional. Colorante también es opcional. Y ahora sí, a revolver bien. Bueno, como ven, ya estamos revolviendo los ingredientes. Vamos a echar un poco más de agua. ¿Ustedes quieren mandar un saludo a alguien? ¿Qué van? Suscríbanse, dale like, que mañana vamos a hacer torta. En todo vean, toda la gente vean cómo estamos cocinando con mi papá acá. Bueno, muy bien. ¿Vos qué decís? Y yo le mando saludos a mi maestra y que compartan el video. Bueno, ahora vamos a amasar con las manos. Por favor, asistente, un poquito de harina. Ahí va. Más rápido, más cantidad. Eche. Bueno, por favor, suscríbanse. Dan like. Compartan. Un saludo grande a todos los amigos que me están mirando en el día de hoy. Nos están mirando. En especial vamos a mandar un saludo a Irma. También un saludo a Pablo Rugia. Y en esta oportunidad a Miguel, Miguel conocido como el Pelado. Bueno, más harina por favor, eche bastante, ahí va. Lo importante es que la masa
quede bien entreverada y suave. Que yo ahora la voy a dejar laudar. ¿Por qué la estoy? La voy a dejar laudar. Ahora es hora de volcarlo. Harina, por favor. Ahí va. Bueno, ahora vamos a amasar bastante harina. Vuelvo a cantidad. Esto es una cantidad, es como para poner a la venta. ¿Está? A ver, todos los que me están mirando, Irma, que estás ahí, vení a buscar si quieres bola braille. ¿Verdad? La gente tiene que venir si quiere. Ahí va. Vamos a separar. Porque la verdad que hoy salió una cantidad. Que no crean que va a quedar mucho. Porque ahora no ven a nadie, pero en el momento que están hechos, está lleno. Cuando están haciendo nunca hay nadie. Están los ayudantes ahora en este momento. ¿Ven cómo va quedando la masa? Hay que separar bien. Esto es Gerardo el Vespa, tu canal de cocina criolla, cocina casera, cocina en casa. Hoy haremos bolas de fraile, rosquillas y velos de monja. Los velos de monja, hoy no hice una crema porque había que haber hecho crema pastelera. Por lo general se rellenan con crema pastelera, también dulce de leche con santillita que se puede poner, o crema de chocolate. Queda exquisito. Hoy se va a hacer con dulce de leche. Eso van a ser los velos de monja. Bueno, seguimos amasando. ¿Ven cómo va quedando? Lo tengo que hacer yo, porque si lo pongo a ellos no van a poder. Ellos mueven por la mandíbula, pero esto acá no lo van a mover, ¿verdad? No. Otro poquito de harina. Está. Bien caserito. Acá nos damos medidas, no damos show de comida. Acá se muestra tal como es casero. Lo importante es los productos básicos bien, buen estado. Bueno, ya con esto lo vamos a dejar leudar por un rato.
bastante masa, ¿no? Como pueden ver, ahora ya lo vamos a dejar tapadito para que leude. Bueno amigos, estamos nuevamente en vuestro canal de YouTube Gerardo del Vespa. Ya pusimos a leudar la masa, la pusimos por 1 hora leudando la masa. Miren cómo quedó, miren qué cantidad que quedó, miren ese olor. Bueno, llegó hora de hacer los preparativos. Vamos a dar otra tirada. Miren cómo quedó. Le vamos a dar otra tirada. Está hermosa, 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 hermosa. Estamos amasando, como vieron, cómo quedó la masa. Y ya vamos a empezar a hacer. Ahora hay que hacer bollitos. Todos los bollitos lo más parecido posible. Hay gente que lo hace con una balanza, pero balanza no usamos. Vuelvo a repetir, esto se hace a ojo. A ojo. Y los ayudantes. Y bueno, chiquilines, ¿qué canal estamos? El Vespa. Gerardo el Vespa. Ahí va. Y díganme, ¿qué tiene que hacer la gente? Compartir y Se lavaron las manos, ¿verdad? Sí. ¿Por qué? Ahí va, no hay que mantener con geles los alimentos. Y más por la cantidad de enfermedades que se están pasando día a día. Entonces nosotros somos los que tenemos que poner fin a esto. Ya como ven, ya tenemos los bollitos. Vamos a espolvorear, poner bastante harina. Y vamos a empezar. Primero se debe hacer así. Agarran un bollito y lo empiezan a apretar. Y lo van apretando y después le van a dar forma. Y a poquito le van a dar forma. ¿Ven? Sí. Y siempre apretando y que quede forma. Y después cada vez lo aflojan más. Cuando queda flojo, hay que ponerlo así, de esta manera. ¿Entienden? Sí. Pero siempre es así, lo mismo vos, probá vos y probá vos. Apriete fuerte esa mano. Bueno, acá lo estamos realizando con los chiquilines. Hay que girar.
para dejarla dar bien firme y tiene que quedar bien lisita. No hay que echarle mucha harina, si echamos mucha harina, después en la fritada se necesita abundante grasa. Esto está lindo para hacerlo a leña, ¿verdad? Con olla de fierro. Y el relleno de los velos de monja tendría que ser, vuelvo a repetir, con dulce de leche, crema de vainilla o crema de chocolate, quedan muy buenos. Hoy lo vamos a hacer con dulce de leche. Y las bolas de fraile azucaradas. ¿Ven cómo quedan? Entonces se van poniendo ahí. Primero hay que esperar que la masa estalle. Ahí va. Y hay que ponerlo así. Porque después hay que cocinarlo invertido. Como pueden ver, Rivana y Byron, y que les habla, ya hicimos unas cuantas bolitas de bread. Les voy a mostrar otra cosita más. Ahora hacemos esto así, nuevamente después de estirar la masa y hacer que reviente, hacemos un choricito. ¿Ya? Después lo giramos y hacemos las rosquitas. Como pueden ver, quedan las rosquitas. ¿Vieron? Hacemos así, giramos, arriba, así lo vas a hacer, mira, giramos. Hacemos así y hacemos las rosquitas. Los velos de monja. Los velos de monja los hacemos así. Dejamos que reviente la masa. Dejamos que reviente la masa. Y después hacemos igual. Y los hacemos de esta forma. Entonces ahí quedan los velitos de monja. Se hace formas más largas. Ok, amigos. ¿Les parece que es difícil? No, va bien. ¿Y qué hay que hacer? Suscribirse. Suscríbete a tu canal. Poné tu like. Que estás colaborando. Si te gusta, poné tu like o me gusta. Y comparte. Y de esa manera estás colaborando con nuestro canal. Y a su vez, escríbenos a tus comentarios de dónde estás hablando, para que después cuando acciones la campanita también vas a tener más avisos de nuevos videos de Gerardo el Vespa en tu casa. Gerardo el Vespa en la cocina, Gerardo el Vespa comida casera criolla. Les voy a dar otra explicación de cómo freír esto. Primero vamos a agarrar una tabla, por ejemplo, y vamos a llevar las bolitas colocadas con mucho cuidado arriba de la tabla, ¿verdad? Se ponen arriba de la tabla. Hay que agarrarlas con mucho cuidado. Y les digo por qué hay que llevarlas así. ¿Ven? ¿Están viendo cómo quedaron?
¿Claro? Porque ahora, cuando las coloque en la sartén o en la olla, hay que ponerlas al revés. Al revés, la parte de abajo hacia arriba. Ya tenemos una fuente previamente con azúcar para tirar las bolitas, rosquitas y velos de moja en el azúcar. Ya está calentando la grasa. Bueno, mis amigos, como pueden ver, ya terminamos. Tenemos las bolas de fraile, los velos de monja rellenos de dulce de leche. Y también tenemos las rosquitas, como también los velos sin relleno. Esto es para todos ustedes de Montevideo, Ciudad del Cerro, Uruguay, para el mundo. El canal de Gerardo el Vespa. Y bueno, espero su like, Comenten, like. compartan, digan de lo que están hablando. Estos fueron mis ayudantes, gracias Rivana, gracias Byron. Nos vemos en más comidas criollas, comidas caseras, comidas en casa, con medidas económicas. Gerardo Vespa en su casa y en la cocina. Nos vemos. Chau, chau. Chao.